Римдарға 10 бүлек. Имандаштар, мин ихлас күңелдән Израильдың котылуын теләйем һәм Аллага дуга кылам. Улар тураһында шаһидлык кылам. Үзләрен Аллага бик тырышып багышлаһалар да, был хак белемгә нигезләнмәгән. Алланың кешеләрне нисек аклавын аңлап йетмәенсә, үзләренең аклану юлын урынлаштырырга ынтылып, улар Алланың аклау юлына буйһынманы. Мәсих иһә канун куйган максатка өлгәште һәм үзенә инанган һәр кемде хак дип игълан итте. Муса канунды үтәү аша килгән хаклык тураһында былай дип яза. Канун талаптарын үтәүсе шул талаптар белән яшәячәк. Иман аша килгән хаклык тураһында былай тиелә. Күккә безнең өсөн кем күтәрелер, ягъни Мәсихте төшерү өсөн. Яки упкынга безнең өсөн кем төшер, ягъни Мәсихте үленән алып сыгу өсөн дип үз-үзеңдән һорама. Изге язмала ни дип әйтелә һуң? Аллаһ үзе һинең яныңда, телеңдә һәм йөрәгеңдә. Был һүз без хәбәр итә торган иман һүзе ул. Әгәр Гайсаны Раббы дип таныһаң һәм Алланың уны үленән терелтүенә ихлас ышанһаң, котыласакһың. Ихлас ышану хак булуга алып килә, тел ярдәмендә иманды тану котылу килтерә. Изге язмала былай дип әйтелә. Уга инанусы һич кем уятка калмас. Бында иһә яһүдтәр менән яһүд булмагандар араһында айырма юк. Сөнки бөтенеһе өсөн дә Раббы бер үк. Уга үтенеп мөрәҗәгать итүселәргә ул юмартлык күрһәтә. Раббыга мөрәҗәгать иткән һәр кем котылыр. Әмма Раббыга инанмагандар уга нисек мөрәҗәгать итер? Уның тураһында ишетмәгәндәр уга нисек инана алыр? Уларга бер кем дә игълан итмәгәс, нисек ишетерҙәр? Ебәрелмәгән булһа, нисек итеп берәйһе игълан итә алыр? Изге язмала. Һөйөнөслө хәбәр килтерүселәрҙең килеүе ҡайһылай күңелле. Дип әйтелә. Әммә һөйөнөслө хәбәрҙе бөтөнөһө лә ҡабул итмәне. Ишағия былай тип бит. Раббым, беҙ һөйләгән хәбәргә кем ышанды? Шулай итеп, иман ишетеү, ягъни Мәсих тураһындағы һөйөнөслө хәбәрҙе ишетеү аша килә. Әммә мин, әллә Израиль халҡы был хәбәрҙе ишетмәнеме икән дип һорайым. Әлбиттә ишеткәндәр. Вәғәзләүселәрҙең тауышы бөтөн донъя буйлап үтте, һәм уларҙың һүҙҙәре йыһан сиктәренә барып етте. Тағы ла Израиль халҡы быны аңламанымы дип һорайым. Быға Алла һүҙҙәре менән тәүге булып Муса яуап бирә. Мин һеҙҙә халыҡ тип атап булмаған халыҡ аша көнсөллөк уятасаҡмын. Минең турала белмәгән халыҡ аша асыу тыуҙырасаҡмын. Ишағия Алла һүҙҙәре менән ҡыйыу рәүештә былай ти. Мине эҙләмәгән кешеләр мине тапты. Минең турала һорамағандарға мин асылдым. Израиль халҡы тураһында иһә Алла былай тип әйтә. Мин тыңлауһыҙ һәм үҙ һүҙле халыҡҡа көнө буйы ҡулдарымды һуҙып торҙом.